Yuk. Mas, ko' terro atanya'a. Atanya apa? Ma' sajân aobâ maksodda? Palèng ghun parasa'anna bâ'ân jiyâ. Yâ, dâ' remma jâ' engko' SMS bâ'ân ta' èbâles, ètelpon ta' èangka'. Sengka ko' la sè ngangka'. Ma' polè SMS 2022 satèya. Bâ'ân kan lao dhibi', Mas. Tang HP nga' rèya, ta' andi' WA, apa polè Facebook. Apa can bâ'ân jârèya la? Engko' sayang ka bâ'ân, Mas. Tapè bâ'ân dâ' iyâ ka engko' posang. Iyâ wes, ta' osa posang. Iyâ arapa? Engko' busan la ka bâ'ân. Ko' terro putus dâri bâ'ân. Bâh, apa putus? Salana engko' apa? Iyâ, bâ'ân tadâ' salana kèng ko' terro putus, yâ. Please, ko' cè' sayangnga ka bâ'ân. Wis, sempen bhâi rassa sayangnga bâ'ân. Ghân satèya bhâi. Mas, cewek sè lebbi raddhin dâri engko' rè bânnya', tapè ttong jâ' ngoca' kas tadâ' budina. Ètèdhuwâ cerrèngnga èpakajâ'â sakèng sakè' dârina, cè' ta' kowadhâ ghilina, dhu aèng mata ta' èkarassa, kanangnga ter ta' kobâsa, dhu sè ngosapa. Dek, arapa nang ghun ma' katawa? Lu ghâllu tanya'aghi, yâ. Bâdâ apa? Ayo, ani serem, yu. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bâ'ân arapa? Ma' lako galau? Tang pacar motè sèngko'. Bâh, arapa masalana? Tao, Ka', ngoca' bhusen ka engko'. Mon arowa jhât sayang ka bâ'ân, ta' kèra dina bâ'ân. Sampai kini masih kucoba untuk terjaga dari mimpiku yang buatku tak sadar bahwa kau bukan lagi milikku. Walau hati takkan pernah dapat melupakan dirimu, dan tiap tetes air mata yang jatuh kuatkan rinduku pada indah Lo. Pada indahnya cinta.